Ishu morom salam apni khan ke janai di ase. Etu gospel message la video ke apni ke welcome kuri ase. Etu gospel message moi continually koi ase. Etu charta steps ase gospel message bujibole karne. Etu karne tinta videos, tinta step to moi videos to upload kuri dise, tinta videos apni khan sabo pare. Aru etia moi last step kobole ase. Last step to ki ase koile to gospel, Jesus Christ apni karne murise, moi karne murise koa ke moikhan keneka biswas kuribo lage, keneka believe kuribo lage. Jesus Christ pra moikhan ke salvation to free tai laga blood pra kini kena dia to moikhan keneka lobo lage, etu ase etu video to. Etu karne ekdam plain te moi kobo, easy way te moi explain kuribo janibole karne. Etu salvation pabole karne to khali gospel ke kun biswas kuri etu prai salvation pabo. Etu alag alag te eku nai, eku napabo. Jesus Christ moi karne murise, tai jinda hoise, moi namuribo koi kena Jesus Christ mura ke biswas kura khan prai salvation pabo. Etu karne salvation pabole karne moikhan gospel ke kina biswas kuribo koile to etia koise, Romans chapter 10 verse 9 to 10. Moi hodai etu every video te moi etu chapter verses koi ase. Bishi important ase. Moikhan salvation pabole karne to kun pra mukh te confess kuri, kun laga mon te biswas kuri, Jesus Christ moi karne murise koi kena jinda hoise, kun pra biswas kuri, etu manu khan hi life pabo, takhan hi salvation pabo koi kena ase. Kile Ephesians chapter 2 verse 8, 9 te salvation to moikhan laga kam pra para nohoi, kam pra pa nohoi, moikhan bhal howa karne pa nohoi, moikhan pra jita nohoi, hoile bi tai laga morom pra moikhan ke gifts karne dia ase koise. Etu karne salvation pabole karne to khali moikhan la mon te Jesus Christ moi karne murise koina jinda hoise koi kena kun la mon te biswas kuri, etu true faith ase. True faith. Kile koile moikhan, especially Naga Christian manu khan, moikhan la faith to alag alag thake. Etu church te ja bi khali blessing pabole karne church te jai. Etu laga faith, Jesus Christ moi karne murise, moi salvation paise, etu laga faith pra nohoi kena salvation to moi napabo na pabo najane. Preacher khan tak bi, kunuba preacher khan tak bi ena koi. Aro bishi bhag manu ena koi, salvation pabole to kun bi najane, Ishu prai janibo. Ishu aha din te hi janibo, etia tak kun pra kobo naparibo, ena koi. That means aman gospel najane. Etu karne church te ja bi hoile, dukh nahibole karne etu ke bhoi khai kena jai. Blessing pabole karne church te jai. Bimar nohobole karne church te jai. Etu pra salvation pabole nohoi. Etu to salvation pabole laga faith nohoi. Etu to apni healing pabole laga faith hi ase, apni blessing pabole laga faith hi ase, apni bimar bhal hobole laga faith hi ase, apni salvation pabole laga faith to etu nohoi. Salvation pabole laga faith to Jesus Christ moi karne murise, moi namuribo koi kena mon te kunba believe kuri, etu khan hi pabo salvation. Etu hi ase salvation pabole laga true faith to. Etu karne hell te namuri kena salvation pai kena heaven jabole karne faith bishi important ase. Etu.